Александр Николаевич Федоров, академик Павел Мельников атынан Эрбет Тоңучинчер институт, Сири Юретер лабораторитен Себетисея, Хотугулулин федеральный университет, Айлханы Чинчер, Андай Дутаға кейнен үлехете. Наукаға үледир хайысхата Эрбет Тоңу, кинелары етін үйретті, онны физическая география. География наукатын кандидаты. Бүгінгі лекция ата климат ұлғырыйыта Эрбет Тоңға қайдақ жайырыйден. Бұ проблема ұлықан проблема болды аңдойдуға. Тоғдеді қынаны бейгі бұ Эрбет Тоңға қайырға бейгі дойды бұтығар хамай ұлықан бір бөдің проблема болан тағысты. Эрбет Тоң маңнық Ити ите уруттахин келерете. Джон олар боткемигар. Оны болла ана ити бихеге палеогеография денуэр анан оны билебит. Тымны иылар келерлер, хылы ии келер, олар алты иыларгар. Че буманна ар хебилиген ити келен турарына ар өссе ити кемнер келеді біттіра. Тыхын чанан хылынан. Хебилиген холор болданы бия патип ити бит отутчар хыл болданы. Галациановай оптимум ден келеді бита ағыс тыхын чахылын рат түттен, бес тыхын чахылын рат түрділі. Ол ата практически үс тыхын чахыл буманнық улахан ити бол бұда. Ол кемне, хебилиген ученайдар, ол кем ити итин, Білінгі тіі хітеду, хуақту ден еті бұхара хаты хиджалар. Оны тадігінен білінгі көрі өхінінен оны чугуханы хеп бұхылақ. Оттан Эрбет Тоң ден бұтығуй, Эрбет Тоң климат бәті оңыран таға бұт абиегі болар. Ол абиегің болдағына хер қаллан тымны етіттан Ити Эрбет Тоң өз күрден өтегі бәкке білергі болу. Оны болды ана Эрбет Тоң аңдойдуға премьеріна ортотынан хүбі 5 бірігін территорияныңлар. Онтан болды ана бұ Бехара Сияға 6-15 бірігініңлар. Бұ Эрбет Тоң әлбақ арастақ көндірі Эрбет Тоң ден бұ бір еттік, бір Абиек болбатақ, только болланы кене арас көріңнәрдәқ. Мұстақ хердәқ, мұға уақ хердәқ, тымны хердәқ, хылас хердәқ. Соқылы бұр бігіте ученайдар етіне өретен көрер бүтінен болланы тоқты бұд. Олық әлбәқ классификационнай классификация ұры бұд. Бұ мерзлата классификациятын, оны болланы бұлырын, Бұ бігі институт мерзлатаведіне оңыран тағар бұ карты бұтығар. 104-4 мерзлата арас көріңгін картыға түхерен оңыр бұп бұт. Хақа әрігер әрі бол батақ, аңдойдығы бүтін нүйтігер. Бұ аджаны, кәхені, Эрбет Тоң аджаны тәй. Аджақ ұлыханнық Бараны хәлін өйдөн көрінлер, хебілігін тоқ бар, Скандинавия ученайдыра, Америка ученайдыра, Канада ученайдыра, Қытай ученайдыра, бұқа бары оны кетән көрір болылар. Онны болдағына тоқты әлбәқ тұхынчаннан, хылға тұхынчаннан таққа ұстатиялар олар таққандар, таққалар, онны болдағына бұ бейгім, хербет мерзлатата қайдақ,
хайдан иһерин хебиген улаханны ол ырак барбакка да манны олорон просто аганды билек бетин хөп ону баланы беге конечно хербит ирбеттон хамай текинигер олорор дейбит онны баланы беге ирбеттон мут арас өттүнен баратынан көстөн келер кияха ол көстүтүн баланы эти үретиге андай дуучонайдыр букабер бары келен манны бия үретелер оны баланы ча учонайдырга обычно маннык туак бар дордоху табарысты болу бебе яка көмөлөхү өнсү ону туак бар бүтүнү эти туак бар эти табарысты быгыны тутухан тураммыт биеге бары андай дуучонайдырын кытта бу хебилиңге бар биеге хакабы терен илбеттоңун хебилиң үөрете хаджабыт хылыйы күнттен күн хылтан хыл бу улухан хылыйы келе турарын бары көрө хаджабыт ону баланы андай дутагы метеорологическое общество карталары интернетке тон любой кихе ону бэта булан көрөр хамай улахан уларыйы бүтэхек биэхэн хылларга где-то 3-4 градус хыллагы орто температура улаатта диэн тыбиэха олунник информациялакпыт онтон баланы холобур хака херен алан көрөр буллакпыт хака херегер эмие 3 градус үстен ары үрдүк чо холобур жокускайга биэха хеттонус агуонус сыллар Хаңаларыгар минус 10 градус болдағаны білген почти минус 7 градус. 3 градус хылыйды. Хыллағы орто температура. Ите қайдақ жайын хөбүй ден көрдөққа қолуыр болдағаны минус 7 градустақ ите тыхынчы 907 тонус ағуаны сырларға қанна бар әтейден. Өйден көрдөқ бетіне қолуыр өлі өкімі алдан томмот. Ите жокускайтан где-то 600 700 километр тоқ хылас хир өттүрө кетер. Арка хогурулу арка онда болгону хогуру. Итинде болгону бихеха болгону аны мерсалтабытын онна ылан көрөр болдук бетне мерсалтабыт прерывистей. Хүрбеттен биен бирыгыны гарера дылы мерсалталак хетбет. Улаты болгону хирбит улахан ары мерсалтата хуак. Улаты болгону жокускайга холобур хеттонусыллар гагонусылларга бу билин тугунан ол урукку температура бутунан бу маннык ол ынра климакка олох үчүгей чеген ирбеттоңнок болдак бутна ону болгону хебилиген болгону он тукабыт уже хубак ону болгону того ону кетен көрөккө диен ити бопурус турун хөп бу маны аджакай улахан проблема диэн ити учонайдыр этелер ону болгону бир икки примери холобур ааллакпына маннык холобура болгону хебилигин билөөрүс китти ити туактан барбытын ити барыта эмие ирбеттоңу кытта хебиэстак ити дамбалар бээлере тутар кактыра хуак болон мерзлаталары мөттөн хепте хирдере ирен итинник авариялар таккалар хепте аны баланы итинник проблемалар урут западный сибирге ямалга ме каннады көстүп этетилер эпте хебилиген баланы андойдуга барытыгар ямальская воронка деген олак атырбыт феномен природный феномендер олар көстөн келдилер ити газ таккан үллен таккан взрывтар болондар эсти болон ити улахан ал жакайдак токто улахан итинник жамалар оңорттодулар аны баланы эти батагайбыт котловината батагайбыт котловината эме хитинкетте хебесте онон көрөхөдден бу эттекка илбеттон состоянияда хебилиген болгону олок уруккутун курдук болбатак олиген болгону кинини киниттен бу маннык херене хогус туттуканада херене хогус көрөхөдде канада карысты канада датчиктары уган барытын
кәмеді жақынада құлығыр біраз пульс тұтар бұтты. Пульс тұтан кеге өддерін өддебатын білер. Оны бұл ана әбәхәр мерзілтаны беге датчиктар оған мұд. Хөпті бұ температурата қайда қайдекі барын ехәрей, түхі түргеннік барын ехәрей. Ене дейін оны әбәхәр көректі әкпіт. Ол ехен бұл ана жа хақа әрігер әрі бол батақ, аңтойындығы бүтін үтігер. Бұ аджаны кәхені ирбеттің аджаны тәй. Аджақ ұлықанлық Барани хэрин өйдөн көрөннөр хебилигин тоқ бар Скандинавия учёныйдыра, Америка учёныйдыра, Канада учёныйдыра, Кытай учёныйдыра бука бары оны кетен көрөр болулар. Беги, конечно, хербит, ирбеттон, хамай текинигер олорар дейбит. Онна болдағаны беги ирбеттон мут арас өттүнен баратынан көстен келер кияха. Ол көстүйтін балдағына еті үйретіге, аңдайды ұчонайдыры бұқа бір бары келен маңны бия үйретілдір. Аңы балдағына ұлақан ұлары иылар бұ біғегі хірпетер қанна бола тұрылдары. Болар хірдері болар еті мұстақ хірдер. Аңы балдағына мұстақ хірдер қанна балдары. Мұстақ хірдер балдағына хақа түптен олырыр хірігер онна балдар. Тоғдеті қына хақылар бұллағына алас қолыр олар. Хамай білі продуктивный ландшафтарға. Мерзулатный ландшафтарға. Онтон бұллағына ол ландшафтар бұллағына ол мұстақ хертен оңы хұлланлар. Оңы хұллы бұттыра. Еті потепілене кәмінерігер. Оны бұллағына инегінан еті мұстақ хергетті еті бігі олық бұт олық. Олық чугас. Аны бұллағына білген ұлан көрін Тоқ бар бағыналар бүтін, тоқ бар сығылар бүтін, оларар хердер бетін, электролиния передачаларын барытын, хеп білген бұқа бары аварийнай состоянялақ боларға дейділер. Тоғын нұқ болла, тоғы дейді қына ирбеттоң ириді, ұла атам берді, ұрыт болланы қолы бұр 2 метрі аты ирбет болланы, аға сірге. Ағыз түрге 2 метр аты бәт, ол аты болдағына мұз араң аты әрті бәт болдағына, хебілеген болдағына қас сылайы, еті ирейбіт, мұз тағымынғар хылайы тиер, онына болдағына қыралан ирерден ирерін ер, онына болдағына хербітін болдағына хербіт түхен барар, ол түхен бардағына тағынағы ұ, білі түспіт ерге, бүтінің мұстан ететтер мақарыстен өз күр. Ететтер мақарыс еті хамай ұлыған жайылақ еті керегенді процесс. Оны болданы, аны ететтер мақарыс бұт қанна барарын еті, еттім отын бігі оларар хет бітігерді етім хақалар, Әті көрінной населеңе оларар хергер. Оң тоғып боланы илінің әр бүлі, қалыма, яна, индігіркі. Кәхетінен әті хеддірге примерні ортытының әті мұспут қалыңға хүрбеттен отық қадылы метрі. Әті хүрбе отық метрі полностей әті ұллар тұрғдақ. Аны боланы әті ол әті Средней размердіра. Аны болдағаны бігі институт ұчонайдыра ғұриян туралар хеттон метрі адылы дейерден. Еті мұз жапталғады. Оны болдағаны жәхетіндік хеддер қолы бұр ұлан қалылықтырына тоқ болан қалығы. Бұ бігі олық бұт жақ бұт қайдақ хайдығы. Бігі туғықын ақтақ бұты. Елі олық Көхен бері бітті, елі қайдары қарыстана бітті, қайы бітті ден, еті бұл простыр кихайы тұрар болдықтыр еді. Инстинкт самосохранение ден бар, айылқаға бардығыр. Тынақ қарамайгары бол батақ, айылқаға бәдігер еме. Ол етінік еме бұл мерзілата бітігер бар ебет. Етіні болдағаны еті бігі өретен көрілер бет, оны болдағаны олық чотқы бұхарды бұт, оны болдағаны еті
ойуру кердибеп болаһын, ойуру қырыстаһын. Ити хамай улахан основной причина. Ойурда хер эбеһәт бәтин қырыстанар. Хебе деген болдан холабур улахан итии келе турар дибит. Хөптө. Бияга болана омук учоны дәрәкәләннәр. Бутугуй. Эге хакалар тоғал бындыгытый. Эхияка тоғо температурага таққабатый. Тоғо үддебетий. Глубина протаивания тоғо улаппатый денетелер хөптө. Ону болдан ити бихи бейбит айыл кабыт бәтин ити туга. Көрүңө. Қырыстанар, бәтин қырыстанар көрүңө. Хөптө. Хетиннек. Онтан болдан холабур ит о юргун ылан хотанга биз. Или умаян каллын, или шылкы пырат хетин, или кертденге бихебит. Хетинне болдан тохта итини қырыстыр, тохта хуақ болыр. Защитна сулоя хуақ болан калыр. Отчаа болдан ити тох бар аджаны кэхэни барды итинтен келер. Улхан долгую хуақ болақтақ дейханды бүн тоғы дейтақына хебілігін чақчы экстремальный маннық условия кәленерер, кәленерер, оны болланы көхінді бір яққа хөп, оны болланы итім мұстақ хеддер балыр дейтін бітті, мұстақ хеддер болланы хақа херин хүрбе бес әрі бірігіна. Хеттон бес бірігін мұт мұға хуақ хер. Хөпті. Беге оны қалбарыс кынан бір яқта яқ бітті. Отчо, әті механизм әме аджақайын тоқты. Аны болланы наха үчүгай айылка климат бәтим бәте мерзлатаны көмүскүр механизмын буланылды. Те кар кытты хебестек. Кар кыгын хагалын итигар. Үшөйдик түспеп буланы. Мерзлатабы бүтүндү дөйө тоңган калар. Дөйө тоңган калар инне кынан бәтим бәте карыстанар. Эпте. Итинник механизмнар өстө көстөн ияктыра. Аны болана аджақай бір әме улахан механизм бар туақ. Иті хир нюрын кені. Хир нюра. Хир нюругар хөпті уу тоқтаа бап болдағаны. Уу тоқтаа бап болды. Ола атаманнық уклоннақ болдағаны. Хөпті. Ола онно улахан процесс бар бат. Иті термокарс. Хөпті. Оны болдағаны те эмек биге оңор бу карталар бу көрдөрөлөр олондук хиддерге деградациялар даже улахан потеплениялар кемнерге деградация болбу да көстүбөт. Онна битегер отеге үксе эдер оолор көт эдер оолор айылканы конечно бары билекте акыт хебилген болланы мен элбакта лексия агабын элбакта выступай дебин администрацияларга да болдун, көнүрү публикага да болдун, деребинага да болдун. Кайдары бу маннык туох үескен калла. Айылканы билбет болду. Айылканын интерьерге бап болду. Эби деген болдуна биги хубу маннык балыгыннан. Балыгыня бар болдун. Хөптө айылкабытын эбехет интерьерге актап бит. Бу биги айылкабыт туго манныгы, туго биги олорор хиббит аджанари кэхнари того баганалар быт тигар деградация барары того аэропорттар быт хүгүн үлелебеттери мен үшө басылайды лакпын Чурапчы аэропорт деген аны болду ана практически жоннорго бу аэропорт тең көрдөрдөк мына жоннор андойду бар деген вообще өлөн калыгылар маннык аэропорт бар болор үй деген. Бу манна кастады лексикала Анатолий Гоголев хакылар кедейлерине тухунан кепсете. Хакылар келбиттери наха өр бол батак. Онтон болдан биги үйрөтөт бит. Хөптө бу айылканы, бу мерзлатабыт кайда хайды бүтүн. Ну практически 4-дон 6-дон тыгынча жыл ынра түттөн үйрөтөн келебит. Хөптө. Ол тукары, ол айылка кайда хайдан испитин ону бардым билекте акбит. Ити биги мерзлатабыт. Улландал быта, дөйөт оңандал быта. Хетиннек боллана уанча хобгордук маннык улар ии ити периодтар кеден аспыттары. Онон боллана ити хебилинги потепление келени хер дир потепление быт.
ити урутта бар сол, онын улаханнык долгуйым уақынады, хепті, оны болдағаны, өйді уақынады, ити айылқа прасыға, ол айылқа прасыған улаханнык долгуй баккара, бары бар күрдік, ылыны уақынады, қайдары кыян, кыянан олырор боллақ бітіна, буманнык мустақ, маннык айылқалақ хербетер, кыянан олырор боллақ бітіна, олыр уаққайын, онтон кыян олыру хуақ боллақ бітіна, оттон хығарян бер яққа дөхіп, әті улахан проблема бол батақ, онын ауыр отты Байкал тағаттан көхін кәлбеп беттелерді. Буманна бағас ағая қалиметр хығарян бер яққа өхіп. Тя білеген бағалысты ұйтығылар күтін берен, мен әппетті ғатым. Нұрағыры, потепление етен етті мұны, потепление етті тоқтан өз күйрін, тоқты мұны тақсарын, тоқ причиналай ұнық болар. Ото потепление ден ікі үрітті. Бір үріті бұллағаны ұлық естестуіндей, әпті. Ол аты бұллағаны күн, хир, алты ғытыттан тұтылықтақ, оны бұлданы периодически итеи келер, периодически тұмныйы. Оны бұлданы бейрі бұлданы, хебілеген бұлданы әте ұлыханның әтелерінен антропогенной айылқалақтен. Ол аты бұлданы эмиссия парниковых газов келен, ол бұлданы әте СО2, метан, олар жайылары әте ұлыхан потепление атырердерден. Бұлланы хеп білеген ұчонайдар икелі ағырманына қайдан бар айдалар. Конкретно қайдалары дағаны бұ антропогеннай процесс, бұ бұланы чисто природный процесстен етер қақтыра оқ. Мен қолы бір инник, итинник кәтейемін. Тұтуыны үйтар бұланы жан егінің күтті сәбіләтшілер дұл. Кімнәк? Тұтуыны ұйтар бұланыр жанлар. Әбәхәт, әбәхәт, тоғды тәқіні тұту мерзілтағы барар. Ол еген әбәхәт институт мерзілтаведіне аңбастан бір келілі әр жанлары үйті тұтуға үйтір жанлар. Оны бұланы тұтуға тұқ кехейлер барылары ден, ән үйті қындажы барғарының болу өпті. Үйтінне қолабыр технологияның тұтуғар болықтыны ұлыған кехей қоқ. Үйтінне бұланы сұйғата ден бар бір. Иті нормативный документтер балылар, тұту кендері. Олар бары өпті. Тұхынча 910, тұхынча 900 ағуған ғылағы климатическай параметрдарға олы құралылар. Ол аты бұлағаны құлыбыр жоқұскай қораты бұлағаны минус 10 градығынан ұлалылар өпті. Бүгін бұлағаны минус 7 өпті. Итіні ұлағы қанады. Тені ұларытар туғынан әппеттер ұратта, ұларына харазы ғыланманнық ұларытан ғабихәр наға ғырақан бұғылақ. Атақ тұтуыну барытын, дженер бол батақ, темір ғол тұтуытын, газопроват тұтуытын, нефтепроват тұтуытын, электролиния тұтуытын, әңін барытын, конечно, мерзілтаведа ғуақ, консультацията ғуақ білеген кемді тұппады. Бігі институт онына постоянны өлелер. Жоқ ұскайға кәлінгі кәмінгі ұнтан тақсаты әстәғдіе нағал бәқті тұлына әтеті өр барғағай? Итінне бұлланы, әті мен білер бінен үстірі етелілер туақтен етелілер. Хебілген бұлланы білі технологиялары олар ейді. Ұрыққы күрдік барты бетонынан дені тұппаттар. Әпті. Онан бұлланы әті 16 әті әстәғдіен. Ұрыққы бес әті әстәк дені күтті, үйті ұйуға бір дені тілдір. Онын кеғі ұлыханны құттанын атаммал. Саға сірге кеғі ханна күтіл соғы олар ұрой? Күттіл оғы олар әр әдбәқ. Әтінні мерзілотны қарталар оңы ұлылар. Аны бұлланы ол мерзілтаны күтті кеғі сұғына. Үшігей мерзілтаны аджаппаққа кәхәбәк. Құдар болағына, отшау болағына, отты кеғі құттылы оғылыр оның өп. Мейіттен болай бақта еталылар, бұл жоқ ұскай қорат, қа олар ұрттығы құттылыға елі құттылы оғылден. Еталылар оның болағына, мен етебін
Bu jokuskay korakka, jollok jokuskay korakka nahav şiddik olur oqqa höpten. Dodi teqana, во-первых, muha huaq. Ulaqan muha huaq. Bu yehid bit. Jokuskay korat sire höpte. Kumaq. Yürüs. Ete atlasen ete bolan. Onu kumağa, kumağa ulaqan muha huaq. Anı temperatura tabalana достаточно бо беги ирикюм мутгар үчүгэй онун баланта ота хамай кытанак условияны те мус оңорор ол муха уак буллана үчүгэй бередек тактик мерзлатаны кетте эн мин деген олорор хеддер буллакка мерзлатаны кетте олор окко хеп Мен бир вопрос тақпын, жүкусаге Серхам сахана бу бутеге, аны ихитов тен эти хатин хэби. Серхам сахана, мен верен ахарат тақпына, хеттону сылларга, бу жүкусага, курдок стабильный, Серхам сахана хуак, дойду, хуак тен ателдирете. То ади тақатна, докембирийскай, бу платформа, хамай, тулуяр хир. Онтан баллана чекенин баллана те хир хамсаханнара тогоде та каялар бүтеген чугастар батта бир каян каялара онтан баллана те южный кутия каялара становик итлеренген о итлер влиянияларга конечно бар хеби деген баллана манна сейсмологическая служба вот янсы кене якутский научный центр кене Билиген олоқ күскүлдер, үшейдүү дейилдер. Эннеген болдуганда хеби деген эти сейсмологический технологиялары тутууга уже келдирилдер. Онун механа бар ки улуганды куттамат, куттаны да уакта. Онун арат этти Япония алдырылдар ди. Япония алдырылдар катай алдырылдар. Бу механа бар платформа, платформа хем бир платформа катанак фундаментна. Билген коракка да, электрге да сир сох болан жаннар мастах аюрда хирге тутталар жайларын ал хепто. Тинне булганы аюрда хир отта кердем баран тутталар. Основно мети кердем баран тутунун актырына булганы эти межзлотный процессор нага күскө этинне жаяллар. Онун булган эти хүрдө апасына эти то проблеманы холовур тегерегер проблема эти хиранына мусуллахына оны баллана охоктор түйүлөрө хер же фундамента түйөнө эңин эти бар бол элбек жетинне хин технологиялар баллар кулу бир эти насып оңороллор фундамент оңороллор өптө оны баллана өсө билген аклаждайышы турба угаллар Kula bir hitinlik kınan hebiligen tığa herigar acakayan tuttar bolan ereller. Kula bir iti hangi teknologiyaları itilerengen tuhanar bollakka kehe tuttun sep. Bu bilingi uyağa bilingi kemge alastır yüzkü turallar du vanna tühö türgenlik tühö tiyempelaktik yüzküleri. İti iti yitten ingin tutluktak du haydak du. Alastır yüzküllerin tuhunan hılay teoriya var. Doğru tekana Allah'ın kelle dağı, bu bolla dağını bu alas bolan kalbat, bastan bıllar bolar, ondan düğede bolar, yeye bolar, ondan düğede bolar, ondan tımpı bolar, tımpı uğuta bütününü ispareye sıkındağına cebidde alas kapı buluyor. İti proses urut, can öydü bülüger iti naha kadarı Üst düet 5 tığınca hıllak proses kurduk gösterete. Hibiligin bollana bir hige üreti bitinen bollana praktikeski hitinlik ala süeskehine türgen hoğuz proses bıhılak. Türgen onna bollana iti yeni gitte olak küske hebestek. Küske hebestek. Hibiligin bar kolabur iti muş japtalgatı. Hiranına muş japtalgatı bollana. Практически хүс биен сылыгыр уллан бүтер. Ол аты булганы алас хагаланытын кене полностью үес кетер.
Ити кенеттен болдана ала ити тымпуута халлаан котон бардан көттөнө эпте. Отчо болдана ити алаан өскүр. Итинник билигин дүйөскү тураллар элбактар. Эти хаттун сыгыр уровен статистиката дәвәтте мен тон потепление уровена, да? Они те үддән херду или намаһан херду. Потепление да? А, потепление үддән хер. Сылай да? Сылай. Статистиката. Хылай үддән хер. Только булды аны өте тебинде, өсүтү гөл тебин хәпте ите ике версия бәбәләрен это гипотеза дияқы. Научный гипотеза. Бәбәләрен қайдақтағаны убедикінан улаған ученайдар, академиктар, профессордар. Әпті. Олар бәбәләрен убедикінар қақтара суақ. У вас талалар, Александр Николаевич, бір мұны бопырыс кәпеттен көріне. Бұ кәнекі кәмінге түхі сөпті өқтік, онына кәмегер үлбетон картата тақсары. Әп, білінгі кәмінге. Онына оланы бу эгетит мониторин үтөбүттө. Огунан баран бу бийде дүтүтөн биончал тонсунча футболлуулак метеорологический наблюдение ватта. Уну да бердебит, халгыны да бердебит. Огунан бу илбет тоңу дөсө хептактык үрөтөр төхөт бак буннадыны хахарыя. Ошкере би мониторин жер болак бит. Төхөннөн эт бак буннакын хоччунун эн информационный эн кыктаккын. Әпті, ол аты бұлда ана ән үшігей үрешенен ұлынаргар әңін баратайты көмі болар. Ирбеттон карталары кихи әлбақтық таққы бат. Аны бұлда нәтінне Аджақай Улахан туақ бар. Методически өлелер надалар. Оны бұлда ана мен әті Ирбеттон арасы екен ер бұлда ана әті әкін барыбын күрі хоғыстық бігі тупика кирі әдіпіт. Әпті, әті бұлыргі методиканнан құлабыр зонированиеден. Әпті, ол аты сплошная мерзлота, перерывистая мерзлота, островная, спорадическая мерзлота ден. Хетінне, әті ведь научный билетуынан бараған бұппыт, он тобыт болланы, текелін көрдоқа болланы тупиковай хоғысы бит. Тоғыды тақына конкретно, жоңы конкретны яғын ады. Онтан бұл ана әті норвежистер, шеветтер, финнер, әпті қытайдар, монголлар әңін хебілеген бұқа бары, бұқа бары. Карта маңық ұрухиддан баған бұ маңна мерзлата Аллах ден оны ұйалар. Әпті. Ол итінне российскай картографирование кирелік. Әті картографирование бір өтті. Онтан болана иккис картографирование бар. Хепті прогнозный картографирование ден. Оны болана хетіні болана әме беге бу манна олар жоннор хепті. Қайдақ мен олақ қайын өйді өппін хепті. Күйаған барынан жонға бар тәйір көрдір атыбын, жонға бар тәйір кеп си атыбын, биян хылынан беге аманнық болу, хүйс хылынан беге олар хейбет манның болу демін. Ете ученайдар, мен бәйім оңар бұтықпын, атын ученайдар, американский ученайдар, российский ученайдар, оңар бұт карталарын, оны көрдіреқпін барыбын, көрдіребін. Оны бұлланы, кем дағыны көрі де хатапат, хаяпат дағын. Құлығыр бұлланы, екі тіхінші хүйс сылғы, граница деградации вечной мерзлоты дед, Игарка, Джокускай, Магадан, ете линия тігер кәлір, етінде кәлір, әпті. Құлығыр болғаны, оны бігі көрін тұрамыды, әпті, бігі болғаны өйбіт анабыт, атынны көлі лектақ болғады, әпті, хай-хап дейді баққа.